Galle Carwyn wneud y swyddfa newydd yn galle? Ie. Nawr, mae Carwyn... Mae fe'n gweud, nag yw'r strategaeth yma o siarad gwag am y Gymraeg, ti'n bod, beio plant yn byd o siarad Cymraeg ti fas yr ysgol a cael ambell i ymgyrch fach nata dwc yn eistedd, yw ddim yn gweithio, reit? Newch y bethau bychan, iddo fe. Beth o'n cymdeithas yr iaith, te? Troublemakers i nhw. Maen nhw ar ei gefen e, maen nhw fel sadl ar ei gefen e. Mae Carwyn wedi gweud, gwnewch 5 o bethau yn Gymraeg bob dydd. Cos ei ti? Ie. A ffindo nhw mas, bod fi ddim yn neud ei hunan. Gachodd ei drwsau fe. Oce, beth yma bil cynllunio, te? Maen nhw'n mynd mlaen am hwnna. Os ddim heddwch chi gael. Mae Carwyn yn cynnig pethau pitw iddyn nhw. Os maen nhw'n derbyn o Google, a wedi maen nhw'n moyn addysg Gymraeg i bawb. Addysg Gymraeg i bawb. So Carwyn yn siŵr. A fain dallen dwyllon o mwyach wrth weid, ni'n trafod y pethau, neu cytuno mewn e gwyddor. Heb actually neud dim byd. Yn hollol. Wy'n gwybod beth bydd yn digwydd. Bydden nhw yn y Steddfod. Ti fas un o soares Carwyn yn chanto addysg Gymraeg i bawb, addysg Gymraeg i bawb, bedlam. A mae fe mor annoying. So ti'n cael llonydd i fed y champagne i ti? So beth yw'r plan de? Rhaid i fideo o Carwyn a sgwennu llythyr at bawb yn y byd a Newport a gweithio nhw bido am uno a chymdeithas yr iaith. Nawr te, dechrau gyda Carwyn yn tynnu sylw at gynlleied mae'r gymdeithas wedi wneud. Safon nawr. Nhw roiodd S62 i ni. Nhw gyfodd statws swyddogol a hawliau'r iaith fyd y fe. Nag nhw gafodd y bethau coleg Cymraeg i fyfyrwyr na. A'r bil cynllunio. Wy'n gwybod, does dim eisiau cymdeithas yr iaith. Brilliant. Beth? Weision ei mawrhydi Elizabeth yr Ail, llywodraeth Prydain a Chymru. Does dim angen cymdeithas yr iaith Gymraeg, mae Carwyn mynd i gyflawni dros y Gymraeg. Pethau bychain, joio mas draw. Mae fe'n siarad Cymraeg o 20% o'r amser. Fel rhan fwy o bobl y fe. Cymru yw e. Trystwch ni y sefydliad. Mae Carwyn yn addo. Brilliant. Drink da?